Ntov loj loj. Tus hnub no kuv mus kawg. Hnub no kuv mus kawg. Nws twb tsis tau ntsia koob thaij li lawm. Thib ib kiag. Yog tias koj mus no ces peb txhom. Ib ob peb. Yog tias koj mus no ces npaj mus ua ke os. Pom kuv npaj mus ua ke os. Nab, koj nco ntsoov tias koj txhob ntsia kuv, koj hais ntsia Tub thiab koj nco ntsoov koj txhob luag. Tub, yog li ces tos kuv npaj ib mam mus ua ke os. Ib ob peb. Tub, yog ntawd ces tos kuv npaj mam mus ua ke os. Yog li ces npaj tuaj tsuag wb yuav mus li li. Paj nag ruam mas luag luag kuv tiag. Mas yog li ces npaj tuaj tsuag mus li li os. Hais ntawd kuv sim teb no. Ua pem kiag los mus na. Tsam thiab. Wb pais os, tuaj ces wb pais no ces tus pem kiag los tom no no. Ib ob peb.